khususan ila ruh Tuan Guru Haji Muhammad Syarni bin Haji Jerman bin Haji Muhammad Siddiq anna Allah yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa asrarihim wa ulumihim fid din wad dunya wal akhirah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu ta'ala bihi wa bi 'ulumihi fid darin amin. Summa qala istinjarah di antara daripada syariat Islam adalah istinja. Istinja ialah menghilangkan najis yang keluar daripada kubul atau dubur. Jadi najis yang keluar di kubul dan di dubur. Jadi mun lain pada nito lain istinja ngarannya. Ya lah, lain daripada kubul dan dubur berarti bukan istinja. Gitu. Artinya kada wajib diistinjai itu. Maka ia dua bahagi. Pertama istinja dengan air. Maka syaratnya seperti syarat menghilangkan najis tersebut. Warna, rasa, rupa. Itu, ya kan? Itu menghilangkan tiga macam. Itu cara menghilangkan najis. Yang kedua, istinja dengan batu atau seumpamanya, artinya sesuatu benda yang kasar, termasuk tisu. Maka disyaratkan bahwa ia kasar. Satu. Yang kedua suci bendanya yang dijadikan alat istinja. Kasar tapi bendanya suci. Artinya bukan najis, amun najis juga dihantam makan ke najis karena suci katanya. Jadi bendanya suci. Dan bukan barang yang dihormati pada syarak. Seperti apa? Tulang. Tulang itu adalah sesuatu yang dihormati karena itu adalah makanan jin. Makanan jin. Cuma jin itu tadi ini makan dengan mencium aja. Kadang nang bagugut pang lawan tulang. Jadi jin itu mencium, dengan mencium kenyang sudah. Ya rajin kita tak. Aku aja mencium aja kenyang, nah berarti itu ada jinnya berarti. Aku mencium aja kenyang sudah. Itu berarti ada jinnya tuh. Nah, itu barang yang dihormati seperti tulang-tulang. Jadi kita membuang tulang ayam, hati-hati, jangan diboceran. Di haurunya kita tulang kambing, tulang sapi. Jadi carilah model nang karing ya kita. Jangan nang sesuatu nang tempat nang ligat. Itu jangan. Itu. Karena itu kan bahasa kita apa? Nah, ini sedangkan wan jin itu nya kadada nang model kerigatan tuh nya kada mau kerigatan. Jin itu kadada nang model kerigatan lah. Benda-benda yang pinarigat itu ada maunya. Makanya orang-orang yang hendak mau usir jin itu kadang-kadang ya Allah, lupa, mustaki,
dicampuri lawan ketumbar nang bebau-bebau tuh. Nah, itu nya buka tuh. Bangsa nang model nang harum-harum ketujuhnya. Itu biasa. Dan disyaratkan pula bahwa yang diistinjai itu belum kering. Belum kering. Jadi mun kita imbah bakame kering sudah. Kada kawalawan bato. Ling sekam. Maka begintas pulang bah. Uma bisi piala sebutingannya. Jadi syaratnya jangan kering. Jangan kering dulu. Sama nang didubur tadi. Amunnya kering kan berikit sudahnya. Nah, itu. Jadi makanya istinja lawan batu ini tangaleh. Syaratnya banyak. Dan lagi diwajibkan dengan 3 kali sapu. Nah, kemudian syaratnya pulang jangan talwis. Arti talwis itu melalar tak kehiga han ngalih kala tah kita menculitnya itu nah. Jadi jangan sampai melalar, bilanya talalar tak kehiga maka wajib dengan banyu juga. Nang paling abdol batu dan banyu. Nah, jadi kita seumur hidup sekali barang manggawi batu lawan banyu. Jadi batu dulu hanyar banyu. Itu paling abdal sudah. Nah, jadi gawian Rasulullah ieu nang semene. Gawian Nabi. Nah, pernah Rasulullah tuh kan beistinja dengan batu kan sedang dipandang nang pasir aja kita. Waktu itu Nabi kita hendak qadha hajat. Jadi ujar Nabi, sahabat datangiakan pang batu gonol tuh. Padahal kan datangi aku. Padahal kan batu nong gonol itu beberapa biji batu. Padahal kan aku mengiau, aku kirim salam. Mun kita nang itu, nah jarang. Ya Allah. Batu tuh Rasulullah mengiau, nah begolengnya. Rasulullah hendak dapat qadha hajat buang air. Mau begolengnya cepat benar di kiau Nabi itu cepat benar. Lalu menutup ibadat Nabi, hanyar Nabi qadha hajat. Nah, anehnya qadha hajatnya Rasulullah itu nang keluar itu tidak ada bekas. Kenapa? Sebab karena bumi ini berabutnya. Jadi menurut tarikh itu kan bumi ini begitu Nabi kita qadha hajat terbuka plak, terbukanya sup plop langsung. Ambil berkatnya gampang. Jadi di antara taksisnya Rasulullah, khususiatnya Rasulullah, ketentuan terhadap Nabi Muhammad bahwasanya tiada ada najis kotoran yang keluar dari Rasulullah karena manusia suci. Di mana ada najisnya? Itu. Cuma kenapa Nabi jadi bebasuh? Syariat. Menyatakan syariat. Lalu Banita sudah dibuang Nabi kira-kira nang mengiautan deh, ya kah? Main dimakan, dibuang, lalu diambil batu nang bekas Nabi tadi batu, diambilnya, simpaninya, mana simpaninya? Ada nang pinagaring panas, nang pina corona. Nah, masukkan batu di banyu tadi. Ambil minum ampe yo ada nang pina sakit pinggang sakit mata cukup dioleskan saja. Wah, model bal pirek juga telah ampe. Wah, ini ajaib batu Nabi tadi
Jadi ujar abah guru bahare nangaran batu bekas kacakan Nabi tersentuh dengan kulit Nabi, sementara johir dan batin Nabi dipandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu segala apa sentuhan-sentuhan itu tadi berkahnya luar biasa. Makanya guru-guru kita, abah guru kan ada piring ya Allah, Datuk Kalampayan piring seseman, tongkat seseman ya Allah, tongkat anak Datuk Kalampayan. Nah seperti itu kan bakas-bakasnya tadi itu tabarruk. Lalu kenapa Rasulullah sakit mata? Nabi sakit mata. Jadi ujar sahabat, wahai Rasulullah, ada kakawalan kita nih, murid pian juga sahabat nih, anu ahli bata tampainya. Oh iya kaja Nabi, kiawakan sini. Jadi Rasulullah pun bata tambah. Kada denang istilah sombong, aku kan bisa minta lu Tuhan. Aku kan sanggup, ada Rasulullah dah. Artinya saking tawaduknya dah, kiau aja Nabi sini. Badi kiau, kalau mengeluarkan jadi Nabi aku sakit mata nah, mengeluarkan elon batu tadi, ya kah? Lalu ya nang tadi cukup dioleskan saja. Situ sini ambe, oh aja Nabi, ajaibnya batu nyawan deh, dapat di mana deh? Kisahnya aja ada tahu ya Allah, mengadakan kisah di mana nyawan dapat deh? Ya Rasulullah, gak ada khilaf. Waktu perang Tabuk kah rasanya tak? Itu, nah waktu itu pian qadha hajat, pian beristinya dengan batu ini, maka ulun simpan, ulun yakin karena bekas pian ada mengandung berkah. Wah ini ngarannya tabarruk kita. Ya Allah bi athari sholihin. Nah di sini ambilan kita ahli sunnah jamaah. Jadi kan ada musyrik, bid'ah, ada bakas tadi. Lalu Rasulullah bersabda, lawi taqada ahadukum anna hajaran tamfa'uhu biidznillah yanfa'uh. Ya, seandainya seseorang berkeyakinan bahwasanya batu memberikan manfaat dengan izin Allah, maka Allah memberi manfaat melewati batu tersebut. Jadi yang memberi manfaat tetap Allah, cuma batu itu ditentukan, paham? Nah tawassul ngarannya. Lawi taqada ahadukum, jikalau seseorang beretikat, berkeyakinan anna hajaran, bahwasanya batu tanfa'uhu biidznillah, memberi manfaat dengan izin Allah, yanfa'uh, Allah yang memberi manfaat, Allah yang memberi manfaat. Nah, itu Allah maha silakan. Jadi nama maha silakan Tuhan juga cuma lewat kisahnya batu tadi. Ya nang rajin batu-batu permata ya Allah, ada ngaranya nilam sari, banyak ditilam pada bacari. Mun sewaan banyak. Ya Allah, ada ngarannya akik bombay, orang menaging utang tak imbai-imbai. Ini sudah sakit sedikit ya. Nah ada nang akik Yaman, biar dia sakit dulu, mudahan kayaknya nyaman. Nah itu akik Yaman ya Allah. Nah itu masing-masing ada fadilatnya, khasiatnya ya Allah. Nah ini apa khasiatnya, ini apa khasiatnya. Nah, kan ada zamrud, ada merah, ada 5 ya Allah. Jadi ada orang menjelong ya Allah, ini apa aja manfaatnya ano jamrud. Jadi ujar guru, manfaatnya ada bilanya kada baduit jual aja. Itu manfaatnya. Bujur ya Allah. Nah jadi itu memberi artinya dengan wasitah batu tadi, di situ dapatnya manfaat. Nah, jadi disyaratkan itu tadi bahwa di istinja itu dibalur kering.
barangnya belum kering. Dan jangan talwis tadi, arti talwis itu napa? Nah takahiga malalar dari syarat. Nah, jadi kita ya seumur hidup itu sekali kah ya Allah menggawi nang abdalnya tadi batu dulu hanyar banyu. Dan pulang wajib dengan 3 sapu 3 kali wajib hukumnya. Nah, artinya mun hendak malabihi kada apa-apa 3 batu atau sebiji batu tapi buncunya 3. Jadi ujar kawal kada mau buncunya 3 mengikuti di mana ajar. Ujar juga aja kalau ada nong semeta. Adapun yang afdal lebih dahulu istinja dengan batu kemudian dengan air. Nah ini tadi. Disunatkan tiap-tiap orang yang hendak masuk ke jamban itu mendahulukan kakinya yang kiri. Nah sunnahnya batis kiri. Karena apabila kita masuk batis kanan itu adalah amalan duit habis terus. Amalan miskin. Jadi bilanya masuk kemana? Ke WC batis kanan itu mewarisi miskin. Mewarisi miskin. Sebaliknya tadi bilanya keluar WC seharusnya batis kanan. Bilanya keluar batis kiri sama aja juga. Karena menyalahi sunnahnya Nabi Muhammad SAW. Dan selama di dalam WC jangan bermain-main dengan cincin utas sambil mahayal ya Allah. Jangan. Karena apa? Bila kita bermain iblisnya bermalam di sini, diulahnya penginapan kita di dalam utas tadi. Itu. Jangan. Yang kedua, DWC jangan apa ngarannya beludah. Karena bilanya ketujuh beludah apalagi bakahak sampai itu beludah itu mewarisi penyakit embeyen. Bukan kita aja kena, anak cucu kita kena penyakit embeyen tadi. Ya jabah gua gara-gara bahlol, gara-gara bungol nang tuhannya. Kasihan anak cucu kena. Jangan beludah di WC. Yang kedua, jangan memaus hingus di WC haratan betakai bakameh behera atau jangan. Karena mewarisi teguh di kiau tuli. Itu ngalih. Kada mendengar terus. Ya kalau bandang baik-baiknya kalau mendengar, tempeleng kan ya mendengar. Orang anak beri duit kada mendengar ya terus rugi. Nah, jadi mewarisi tuli, naudzubillah. Gara-gara kan tujuh memaus hingus. Jangan ketujuh bersikat gigi di muhara WC karena itu mewarisi sakit parut, penyakit parut dan matinya kena karena sakit parut. Sebabnya di situ. Ketujuh sikat gigi di muka sambil bertangkai nanya. Oh, ya. Asik benar. Nya numpang mana ceramin ada nang duduk nang berduduk pada Allah. Oh aja. Ini serampangan ngarannya. Anu menghemat waktu aja. Ada tahun itu terakibatnya tak. Jadi cocok aja ya lah nangaran bungol mewarisi miskin. Ya kada. Mbah, di mana buktinya miskin? Kena penyakit duit keluar kada? Keluar. Sedikit duit, gara apa penyakitan. Itu cocok aja mewarisi miskin. Kemudian miskin pulang mewarisi kafir. Naudzubillah min dzalik. Kadal faqru ayyakuna kufran. Gara-gara kemiskinan bisa mengakibatkan kafir. Naudzubillah. Itu nang dilarang ya kalau nah ada sesuatu nang bagus kita gawi ya kah
Hah? Kalau bedehem di waktu sembahyang kada boleh, tapi sunat bedehem di waktu kita beristinja. Nah, itu waktu basuh bekam itu bedehem. Nah, nyata supaya tahu kita orang ada di dalam ya Allah. Kayaknya kita tunjul nang bisa bedehem. Dan waktu kita hendak berangkat, waktu kita waktu berangkat atau hendak berdiri, maka kita tekankan tangan kita nang kanan untuk berdiri. Kita tekankan tangan kita di bawah tadi untuk berdiri, maka itu mewarisi ilmu laduni. Wah, iba keluar WC tak ada alim misalnya. Ya, siapa tahu itu sunnah Nabi tuh, sunnah Nabi. Jadi bilanya sudah tuntung lo basuh lo, ini berasih aja sudah kita berasih, kita tekankan tangan kita waktu kita tekankan tangan kita, tangan sebelah kanan hendak berdiri tadi, itu menimbulkan mewariskan ilmu hikmah, ilmu rahasia. Itu hebatnya. Ya jabah guru bahari yang hanya siden ada aja nyentak dapat ilmu, ya bakal loro ese langsung jadi tuan guru. Kan siapa tahu ada mencerocok pak. Abah guru bahari pakai sahara ada aja sih berkenan bergerak mutabaah Nabi tadi. Ya kada. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbib. Nah, amun dapat nang yuhibbukumullah jadi kekasih Allah. Napa jadi julung Tuhan. Ditampaikan Tuhan segala rahasia. Orang sudah dikasihi. Kan ada aja. Makanya kita jangan menganggap remeh lawan seseorang tak ada di bari Tuhannya ilmu laduni, ilmu nang rahasia. Siapa tahu. Nah, itu. Ya kah? Waktu apa tadi hendak berdiri tadi nah. Kemudian masalah bebasuhnya, basuh nang di muka dulu hanya di belakang, jangan langsung basuh belakang serampangan mengarahnya ya. Nah, jadi basuh najis di muka adalah najis di muka hanya najis nang di belakang itu. Nah, tuntung bebasuh jangan hukumnya makruh mencium tangan. Ini karena rajin tangan dicium-cium. Karena rajinan makruh artinya. Kisah apik bana nih lah. Aku nya. Wah, padahal makruh. Kisah apik bana nih. Artinya arti apik itu apa? Bersih nih, adalah makruh hukumnya. Mbak ambil sabun. Nah, jadi disunatkan kita gosokkan tangan kita di lantai nang kasat lah. Nah, kita gosokkan sunat hukumnya. Itu sunnah Rasulullah beratan itu. Disunahkan. Artinya kada sia-sia. Nah, tapi bagi siapa nang dapat amun kita kada belajar kada dapat pahala. Kalau kita sudah belajar tahu hukum pahala. Itu. Jadi itu fungsinya ilmu. Jadi kalau kita belum tahu itu adalah sunnah Nabi, kan dapat pahala. Bagi kita sudah tahu itu sunnah Nabi, kita laksanakan, di situ timbul pahala. Jadi pahala itu kita dapatkan sesudah tahu. Makanya fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Seseorang beramal bagagawi tanpa ilmu walaupun ujur, maka mardudatun semuanya mardut, ditolak, la tuqbalu tidak diterima walaupun bujur. Tapi kita ada ilmu ngarannya itu untung-untungan. Ya Allah, jam 2 jam 3 guring kita nah, guringnya no asar. Ya Allah guring sore nah, guring. Bangun ambil wudhu sembahyang, berdoa asar, Allahu Akbar, Assalamualaikum. Anda kawan masuk ke asar sudah, ini jam 5 sudah, alhamdulillah aja. Ya kah, salah sembahyang kita, kada salah karena tanpa diketahui waktu.
Jadi orang harus berrasa dulu. Waktu ini sampai ke kadakah, jangan langsung gawe. Nah itu jadi ilmu itu harus didahulukan. Al ilmu imamul amal wal amalu tabi'uhu. Amal gawian itu mengikut bagi ilmu. Jadi ilmu dulu. Nah, jadi kada kawan untung-untungan tuh kada kawan. Sembahyang di rumah orang, ya Allah, kada bala lihat kiblat kita langsung aja sembahyang. Lalu batuntung ada ampunnya, ini pas saja kan ya, ujaran ampun rumah pas saja, kada sah juga, karena kada bara rasa, kada baiti-itih dulu lawan kiblat tadi, kada sah. Jadi harus dengan ilmu, itu kiasnya tah. Jadi sama tadi, ya Allah. Nah, jadi kita gosokkan tangan, itu. Dan makruh hukumnya bakantut babasuh, makruh. Bakantut babasuh hukumnya makruh. Ya aku aja bilangnya, wah kisah apik ya Allah, kisah parak jadi wali nih. Aku aja bilangnya bakantut babasuh, menbaal nyata. Itu tak cirit ngarannya. Hanya di zaman itu padahal barang tuh barang makruh cuma padahal Pak Iyanya ya Allah Pak Iyanya padahal kisah alim nih padahal luput kisah apik ya juga apalagi bilanya kita meninggalkan yang dimakruhkan atau menggawi yang sunat diharapkan kita mengingatkan Rasulullah. Nah, itu supaya sempurna mutabah kita ya kah? Nah lawan Nabi kita Muhammad SAW. Jadi Abah Guru Sukumpul itu melajari nang sama itu. Misalnya masuk ke WC pas saja sudah batis kiri ya kah? Nah supaya mutabah batin apa kita tuh melihat ano gawian Rasulullah di andak Tuhan di badan kita. Nah, itu ngaranya mutabah batin ngaranya. Berarti melihati Rasulullah ya kah? Gawian Rasulullah di andak Tuhan di gawian di badan kita. Makan tangan kanan Rasulullah, makan dengan tangan kanan. Jadi kagenalan Rasulullah harusnya. Karena hakikat mutaba'ah yaitu ru'yatul matbu' fi kulli syai'. Itu hakikat mutaba'ah melihat orang yang diikutinya pada segala tiap-tiap sesuatu. Oh, itu. Jadi melihat nang diikutinya siapa? Rasulullah tadi. Nang dimusyahadahkannya tuh, nang digandangnya tuh Rasulullah pada tiap-tiap sesuatu. Misalnya adalah misal minta ampun, minta maaf nih lah. Minta maaf. Kita hendak kaganangan Abah Sukumpul. Mesti kasidah nang mana? Mesti kasidah Sukumpul. Ya kan? Mana hendak memusyahadahkan sidin nang pas itu mana? Itu menghilangkan diri kita, perasaan kita. Nggih. Syekh kita nang membaca selesai dah. Kita kada bisa suara, kita kada bisa hidup nang ada syekh kita. Fanafi syekh ngarannya. Nah, itu. Jadi lalu kau merasuk. Kau merasuk. Itu asyik kita di situ. Itu misalnya tah. Nah, jadi kalau orang hendak mutabah kepada Nabi, nang sama itu tah. Model sama sembahyang, ya kalau antara si laki-laki, kenapa jarak batis sekilan. Kalau nya bini-bini setapak tangan, bini-bini. Kalau nya laki-laki sekilan siapa nang sembahyang? Jangan minjam kilan Arab, jangan. Nyata ya panjang. Jadi sembahyang sekilan sorongnya. Jangan nang sembahyang model babi rangkang menyampungkan batis orang dan batis kawal. Oh tapi rangkai lo aja supaya setannya jangan ada, tapi di bawah setannya menghantam, di bawah ingkang di situ balehnya.
Ya Allah, Mbah, supaya jangan setan jangan diberi apa? Jangan diberi ruang untuk setan, karena pahala tentu karena setan bila nyeranggang lalu babirangkang tapi setannya di bawah ingkang banget banget lagi. Nah, itu. Nang sama itu kita kalau lepas ya kah daripada sunnah Nabi, kawalah mengganang Nabi. Kenapa kawan? Nah, jadi di dalam melaksanakan sunnah kita masukkan Rasulullah begini, Rasulullah begini, Rasulullah begini. Nah, itu caranya mutabaah batin tadi. Itu Rasulullah begini, Rasulullah begini. Itu mutabaah batin. Jadi yang dimaksud dengan mutabaah ru'yatul matbu' fi kulli syai', melihat batin tadi, melihat orang yang diikutnya. Jadi cocok aja wa asyhadu anna Muhammadan abduhu rasulullah. Aku melihat Rasulullah. Gawiannya, nah itu aja. Aku melihat gawian Rasulullah di awakku. Jadi nang baga gawe Rasulullah. Awak kita ini kerongkong aja lagi. Ya Allah, jadi nang baga gawe rohani tadi tah. Si akal lawan roh itu tadi nang baga gawe. Akal roh itu dari mana? Cahaya Nabi Muhammad SAW. Adalah kita lagi hilang dah. Nah, jadi kita melihat itu tah. Nah, kita lihat jadi sembahyang gitu. Makanya ya Nabi apa? Sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku yang sedang sembahyang. Berarti yang sedang sembahyang siapa? Nah, Rasulullah nang sembahyang. Kita ini mana kau sembahyang? Nang najis banyak nih ini ya Allah. Jadi nang kau sembahyang itu tadi. Coba orang sembahyang syaratnya apa? Berakal. Orang puasa syaratnya apa? Berakal. Haji umrah apa syaratnya? Berakal. Akal itu siapa? Nur Muhammad. Berarti nang disyarat itu siapa? Nur Muhammad. Amun Nur Muhammad ini kada aktif, ya kalau maksudnya bermasalah, akal bermasalah. Kalau sembahyang camoh, ya nang kesabahari itu kan di Masjid Nur itu nah, ada nang bobolong sembahyang tadi deh. Jadi banyak kan nang buat pedagang nih melihat tina bobolong semua umpat ya sembahyang harata. Kada tahu di rakaat lagi sih dia sembahyang. Soalnya orangnya orang stres. Umpat orang stresnya bobolang. Paham lah. Orang nang kada waras sembahyangnya, kenapa kada tahu di rakaat. Nah, jadi daurai nang di belakang nih. Sangka tuan guru. Nah, jadi nang sembahyang siapa? Akal sampai ke sini. Berarti nang mengaji siapa? Ya Allah, akal. Nah, jadi sama. Nang membaca akal, nang mendengar akal. Berarti sama-sama kedudukannya adalah beda. Jadi kelasnya sama aja, nang membaca dan mendengar sama. Ini itu orangnya. Nah, itu sudah. Jadi kita ada perbedaan lagi. Nang membaca Nur Muhammad, nang mendengar Nur Muhammad, selesai. Adalah tinggi rendahnya lagi. Sama-sama itu juga. Nah, itu. Sama-sama. Ru'yatul matbu'. Nah, ini nang diusahakan kita melihati. Nah, ya kah, disinilah tariknya Abah Guru Sokumpul. Jalan Sidin di sini. Ya kah, jadi kau melihat. Nah, lalu insya Allah gawian kita nang bagus-bagus saja lagi. Karena kita hendak melihat itu tadi. Hendak melihat. Nah, ya nang orang-orang sama itu tuh, seakan-akan biar kita bermimpi lagi. Karena ingat tuh ya kezatan sudah melihat. Paham? Mata kepala jadi kita perlu nang bermimpi-mimpi lagi. Karena makin nyaraknya di waktu jaganya nyaraknya melihat. Ya Allah. Jadi batinnya, nah wa'lamu anna fikum Rasulullah. Al-Quran wa'lamu anna fikum Rasulullah. Jadi ru'yatul matbu' fi kulli syai', melihat orang yang diikutnya pada segala tiap-tiap sesuatu.
Nah jadi nang bacaan Fatihah nur tadi juga, baca ayat nur tadi juga ya Allah, nang baca kasidah, baca rawi, nang mencatok sama ya berarti anda gawiannya. Nah lalu bahasa abah sokupul bare Muhammad nang berlaku, Allah nang melakukan. Nah titik sudah aja sudah, tiga situ sudah. Ya mudah-mudahan dibukakan Allah kita lah inggih melihat terus tenah. Wallahu alam bisawab, minta ampun minta maaf. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin alaina hayya wa alaina mudu alaina ba'du insyaallah ta'ala minal aminin. Mustafa balligh maqam اغفر لنا ما مضى يا كرم يا ربي بالمصطفى بلغ شهدنا واغفر لنا ما مضى يا وشيع كرمي يا ربي بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم تقبل الله منكم تقبل يا كريم